es tango en la bahía. ¿Cómo estamos? Qué lindo tenerlos. Buenas noches, súper bienvenidos. ¿Cómo te va, Marta? Pero muy bien, y ahora con vos mucho mejor. Pero más bien, qué linda que está, ¿eh? Pero gracias. Qué bella que está. Gracias. Siempre muy elegante, ¿eh? Gracias a Silvana. ¿A Silvana? Sí. Gracias, Silvana, gracias, ¿eh? Gracias, Silvana, también, que nos gracias viste. Por gracias. Este traje, Silvana. Exactamente. Sí, está bien. Igual que las medias. Las medias también. También de Silvana. Silvana. Todo. Este también. Todo. Silvana. Bueno. Bueno. Estamos bien, la verdad sí. Que venimos muy, pero muy bien. Tenemos muchos comentarios de que el programa se está viendo mucho, de que está espectacular, sí, cada vez mejor. Sí. Nos llevan muchos mensajes y esto nos pone muy feliz porque sabemos que seguimos haciendo las cosas bien, seguimos para más. Así que estamos muy felices a todos los que están detrás de cámara, claro ahí sí. En sus casas que nos ven y que seguimos aumentando el público. Gracias. Felices de estar en esta pantalla en Telefe Bahía, realmente es un placer nuestra nueva casa. Agradecemos a toda la familia de Tango en la Bahía, Osvaldo Catina, su familia, que tan pero tan gentilmente nos abren la puerta y también le dan la posibilidad a nuestro público de disfrutar del tango, de buenos invitados. Y ya que estás acá, sí. Yo te veo tan bien, tan elegante. Gracias. Tan lindo. ¿Qué tenés que hacer esta noche? No me querés cantar. ¿Ah, no? Algo. Ay, sí. Ay, ya. Bueno, no digas esas cosas. Te voy a decir algo. ¿Qué? ¿Sabés que yo no fumo, pero por vos fumaría? Ay, porque Dios. ¿Sabés qué pasa? Fumar. Es un placer. Fumar. Sí, fumar. Sí, Carlos. Sensual. Los huevos marchan. Sí, ya. Marcha. Ay, bueno, mucho. vamos con ese. Mira, te lo dedico a vos. Gracias. Fumando espero. Gracias. Va. Fumar es un placer genial y sensual. Fumando espero a la que tanto quiero, tras los cristales de alegres ventanales. Y mientras fumo mi vida no consumo, porque frotando el humo me suelo adormecer. Tendido en mi sofá, soñar y amar, ver a mi amada feliz y enamorada. Besar tu labio, besar con beso sabio y el desvaneo sutil con más deseo cuando tus ojos veo sedientos de pasión. Por eso es tanto mi bien que mi fumar un edén. Dame que tu pasión provoca, corre que quiero enloquecer de placer, sintiendo este calor del humo embriagador que acaba por prender la llama ardiente del amor. Dame el humo. Pero dame que tu pasión provoca, corre que quiero enloquecer de placer, sintiendo este calor del humo embriagador que acaba por prender la llama ardiente del amor. Hermanas Espósito compone este tema de una historia de amor, porque ella decía así: era más blanda que el agua, que el agua blanda, era más fresca que el río. Naranjo en flor, y en esa calle de estío, calles perdidas, dejó un pedazo de vida y se marchó. Primero hay que saber sufrir,
después amar, después partir, al fin andar sin pensamiento, perfume de naranjo en flor, promesa vana de un amor que se acabaron con el tiempo. Después, ¿qué importa del después? Toda mi vida es el ayer que me detiene en el pasado, eterna y vieja juventud que me ha dejado acobardado como un pájaro sin luz. ¿Qué me habrán hecho mis manos? ¿Qué le habrán hecho en el pecho tanto dolor, dolor de vieja arboleda, canción de estío, dejó un pedazo de frío y se marchó? Pero hay que saber sufrir, después amar, después partir y al fin andar sin pensamiento, perfume de naranjo en flor, promesas vanas de un amor que se escaparon con el tiempo. Después, ¿qué importa del después? Toda mi vida es el ayer que me detiene en el pasado, eterna y vieja juventud que me ha dejado acobardado como un pájaro sin luz. Wow, muchas gracias. Hermosa. Gracias por este naranjo en flor. Gracias. Los hermanos Expósito, qué belleza. Muchísimas gracias. Vos sabés que dije, quería terminar este tema porque me sentía solo, ¿viste? Me has dejado acobardado como un pájaro, sin luz. Me siento un pajarón ahora. ¿Por qué? No. Hasta que viniste vos. Y apareciste tú, desvelo de mi noche sin amor. ¿A dónde estabas? Bueno, nos vamos a un corte. Ay, perdón, casi me desmayo. ¿Nos vamos a un corte? Sí, vamos a la pausa. Vamos a la pausa, vamos. Y enseguida volvemos con más tango en la bahía.